Oh, fuck. What? What? Kako si to narediš? Jaz sem pogruntu. Splajn, kak smo midva slaba. Kako je Peter prvi zanima BMX-a? Ne Imam vem, pa Endurexa. hitrejši je. Kaj, dobre? Hitrejši je, ko ima večjo kolesa pa prestave. Tak, jaz sem zadnji. Ni že spet. Oh my god, jaz sem... Wow. Ti boostom Aljo, je kaj žival. si? Jaz si? Ja, ti si tu. Jaz se bi mogel sem dol iti, jaz sem prvi startal. O, Kako gre to na živce, ko sem zadnji in še počasen ful. Tega se ne splača rekordat. Alo, živijo. Kako je to ti bicikl počasen? Kje ga imaš? BMX. Peter je tako 700 metrov pred nami. Ja, caps lock me je pritisnila, ne? Jaz sploh ne hodim peš, jaz hodim z avtom. Ja, ste Aj, to še cigani. peš sem prej. Še peš sem prej, ko s tem. Ok, to glih ne. All around me are familiar faces, worn out. Aljo. Tam si glavo greš udariti moj kolo. Jo, meni to ne bo nikoli rotalo. Prebe. Miša? Tako sem slišal. Jaz sem se v štango. Iša. Jaz sem v štango, pa. Daj počak mene, ga splanj. Nekaj tukaj je cilj. Jaz sem se pa... Ne, zajebo sem. Kaj si razde? Ne, jaz sem to zajebo. In pa Aljo pride, pa tam tako. To je easy. Ja, smo ni tajde, baj. Ajde. Sem fucking Daj. Čak, svetovni. da se lahko joinujem, kaj tehnik šel. Kaj ti si to naredil, kaj slajn? Ja, easy je bilo. Alja, pojdi! Poj to. To Aljo. Ne skoč tuk. Ti sploh skočiti ne moreš. Pejmo Raptorja. Ja, najboljš. Ja, vsi raptorja. Vsi raptorja. Jaz sem zbral raptorja. Jaz tudi. Pa ne, resno sem ga izbral. Jaz tudi. Črn. Okej. Možno da Kaj ste šli raptorja? Ne, ali ja šli. Ja, Aljo. Ej, uno rundo ste pa vi vsi mene zafukali, sorry. Ja, Jaz jaz sem sam rekel, ej, Fagio je tukaj, pa tam tako ti greš se rekat Fagio. Ne, lej, ne. Oh shit! Kaj ti si naredil? Gledam, zakaj to sem. Aljo, prove sramo si, veš to. Veš, ne zamrš. Aljo. Vsi unga zdaj boš imel, ne bi šli kaj prvi. Fuck, ali ja sem malo pa slip. Mogo si še ta? Ne slipstream, ne slipstream. Ne, dej karam si streama za barvo. Jebite. Kjero barvo Ti pa si Aljo. raptor, jaz prav. Gremo pa len dol. Boga. Lulek. Lulek, ja. Ljaš, rekel si slipstream, ne pa crash. Crashal sem, sorry. Ni bilo v načrtu to. Ne, Aljaš! Kaj ti je odres? Pa Gabor, ti si bil zadnji. Ja. Zdaj spet ti. Če Aljaš bil pa. He's a little fuck. Jaz ne golfam, jaz se ne igram po pravilih. Ja, to smo To je ni golfani. definicija golfije. Kako je, zberem avto, kaj je na voljo, pa tako, da tu Rekel golfaš. smo raptorja. Tudi takrat smo rekli Fagio, pa so vsi pikali, ne Fagio. Jaz sem samo omenil Fagio. Pa tudi rekli smo, da ne smemo iti custom vehicles, pa ste šli vi custom, ne vem kjerga. Ja, pa Ja, pa- imel sem drugače spoiler, to je to. Ja, sem Ja pa res. vse, pizda.
Andreja, te pa ne gre v Raptorju, a ne? Ne, sem hotel driftat, pa ni šlo. Ajde, Pero, izpedi so prijatelja. Ej, custom Nero je slabši Dobro, kot ti si navaden Nero. Tako da tiho. Videl, da smo prijatelja. To je dobro, da smo to naredil, hvala. Da smo prijatelja. Ne, fuck. To, hvala, da ste to naredili, sam meni pa ta left joystick mi je zlegel, tako da nisem mogel zaviti, pa sem se zabal. To joystick. Daj petko joystick. Pero, Ja. ti si tako ful nesramen, tako, dej, bodo prijatelj, tako, ne. Vse smo prijatelji, kaj nismo. Vse sem ti pomagal, boostil sem te. Le, jaz ti bom secural first place, sem pust mi, da bom ta prvi bil skozi. Bom, on. Kje sem? Kdo ti si? Raptor gang. Neger prehitu. Jaz nisem črnec, to je Bogdan. Bog. Ne, drugač tu je, pač Andreas, ne. Ne, Andreas je nomad. Ej, Andreas, ka imaš, ka imaš custom Oprosti, Raptorja ti Andreas. drugač. Tvoje? Če imaš Ja, drugač že custom Steam. Raptorja. Ja, imam, ja. To fuck. Oprosti, Andreas, nisem vedel, da imajo praproti čustva. Tok tam v nedelo pretolku, da nam... Ok, vprašanje, zakaj praprot? Kaj je spraproč? What? Tu je, Praproč je enkrat. tu je mesto. Ustavil tega. To ni kraj pizza, to še vas ne moreš reči. Lahko rečeš sam fuko jebine. Ok. Ja, Kako cirku jebi, pa ne. ima, ne? To je res, ja. Ja, si ima skoraj vsak kraj v Sloveniji. Ja, To pa je res, Andreas je ja. rekel, da praproče niso kraj. Ja, fuko jebine so. Fuku jebe. Lap 3 out of 4. Jej. Kaj? Ja, tretji krog od 4. Ne, kaj najem. Jej svojo rit. Ne. Udreži si jo, ko boš spal. A pa naj ti jo žak poje. Boš prv, da mu bo tišal, pa bo šel za smradom. Bo žak tako do njega čupa. Mu rekel, ja nice, ne? Ej, Aljo, Ja, nice! tvoj past ti tudi govori, kaj je nice, ne? Skus. Pa prdi tudi, ne? Ne govori Tako ker Andreas. Ne pa ne. A to nobeno, kva? Andreas še ni nikoli prnil v lifeu. Ja, pa prej smo slišali. O, koliko sem ga spohil. Tako, Ne pa ne. tako malo potresel, tako, kako si ga spohil, tako. Moj sošolci danes to prnil, cela klop so zvibrirala. Vi imate klopi. Je pač v garderobi smo bili, a ne? Ko smo čakali na bus. A ja, tudi mu je Aha, v en garderobi Firefly čakate govoril na najprej. bus, nice. Ja, pizza, nam šli ven na mrzli. Ja, v garderobi so lahko sami, pa noben ne gleda. Bogdan, ti imaš pa toliko umazane misli. Pa ne v športni garderob. Pič po mater. Ma, veš, dolenci tega nimajo. A ja. Mama mi tudi fucking garderobe in to veče, pa ti Mi smo imeli Leona Štukla. Ja, Kakšnega štrukla. Aj bil jabučni štrukelj. Ej, povem, vam nekaj povem. Še en praktikar. to je pa čisto. Ej, ta kol je narejen že od 2. Aha. Pa Ali 5 ur smo že v tem okolu. Ne jaz. V bistvu Ja, ti. nice. Ne? Gabe je samo 8 sekund za mano, o ne. Samo Kurja, ja, ja. tole ja. ti je refo. Ej, Andreas bo donfal. Ja bom ja, ker sem za Gabrom 33 sekund. Jaz sem najdel Hydro. In je ukrov.
Ne, ampak Ej, Veš, Gabor, to je jaz ta sem zadnji dal krog, ne? tu Challenger 1. Nice. Šol si mi je grindal. kako gremo v Rikvrt? S Hydro. Ne moreš. Borč. Fucking boosted žival ti fucking Andreas. Kaj je? Ti fucking boosted žival. Zakaj sem užival rekel, sred las ali kva? Ja, zgleda kot da je kosmata opica. Ne, pač... Yes. Jaz sem Hydro najde tako. Ej, finishil sem. Ja, pa Ja. nisem. Ne zanima nas. Hydra, ki tudi strela. Čitam. Gabor, ti se premikaš pri meni. Ja, čital sem, gledaj, kaj češ. Ej, fantje. Gabor, te cheater. Aljo, prijatla. Wow. Ne, Ajo, ti se od spomnim tebe. te dirke. Ajo. Sam vidim, kako Ajo gor skoči. Dej. Shit. Kdo strelja? Alja, pusti me na mir. Aljo, s kaj me strelaš? Ne, jaz nobenih ne streljam trenutno. Ne sem slišal strele. Če sem Petra streljal, če sem iskren. Če si iskren, Pa sledi. Gabor. Živ. Bogdaj. Bogdan sonca. Veš, dej, no Peter. Premladu. Vladu pa in. O, tlele zelo greš, te ne moraš posograti. Če jaz ne bom, da ti ne boš. Too late. Ti ne hit. Čak, da Kaj sem si rekel, da je to, ej? Ti Petra. vidva ste še rekli. Da sem Petra prehit. Moj avto, mislim, moj motor, mislim, moj kolo ne mora spirati. Moj avto je slabo motor. No, zdaj vemo, kdo ima res distrakcijo. Ne! Ne! To Aljo.